thu thum tom cikcik in ah kong gen nuam lai a, khatna, kikhekna in hun ngai ei. Zan khat thu khawngin khelh ngaihdamna, Topa hehpihna hangin ka piangthak ta cih i theih pen tua tan a na khawl leh kikhek lamdang tuan nawn lo mai thei na hi. Kikhekna i cih pen hun la ahi. I nuntakna, i habit, i zongsangsa cih khawng a kikhek nadingin ah pan teitei kul ahi a. Mi khenkhat zu duh mahmah, a kikhek tak cianga, a pianthak cianga a duh lo vilvel, namsiasa cih bang mi a om a, tuate pen a tawm a tawm ahi. Duh mahmah hi leh zong delh lo, dawn lo teitei a pang cih mi a tam ahi. Zu bek hi lo, zanah duh mahmah, teep nuam mahmah hi leh zong pang teitei hun a la hi. A nihna, effort, hahpan a pan kul ei ve. Hebru a lian 12na, mawhna dona ah sisan suah dongin na pang nai kei uh ci hi. Sisan suah dongin mawhna na do kei uh. Ei a pen mawhna do cih thadah, mawhna koi lama om hiam ci-a a zong kawikawi hi leng kilawm maw? Topa hehpihna tawh tu laitakin ah, a diakdiakin ah US a Zomite ci kikkik leng ko va kisukha kha ka hih manun hong gengen kha ning in ah nong telsiam ding uh hi in cin. Topa hehpihna tawh biakinn a delh vengveng bek hi loin Pasian zon petmah na zong uh hi. Ka nupa uh a, tha ka ngah mahmah uh khat bel Florida te bang ahi a, Florida te. Mel 300 dektak, 300 miles dektak, Orlando panin ah Fort Lauderdale tan. A hat tai uh ciangin ah nai 3 sung bang a tai a, ahi zongin ah nih le kim bang zong a tai thei uh a. Tua kikhawm dingin hong delh vengveng uh a, nitak kikhawm dingin ah. Amau sushi, Japanese food zuak uh ahih manin ah, Nipi ni zong zuak uh ahih manin, ka pai sim un ah kikhopna pen nitak nai 5 in ah first service kipan a, 5 panin ah 7 tan kikhop masa ahi a. 7 panin 8 an ka ne uh a, biakinn sung mah kine ta ahi a. Tua zawh ciangin 8 panin ah 10 tan ka kikhawm kik uh a. Ni khatin khatvei kikhopin thugenna nihvei ka nei uh a. Tua zawh ciangin amau 10 a tawh pen delh vengvengin zinglam nai 1 le a lang 1:30 cih lakin ah a inn uh a tung uh a. Zingsang nai 5 le a lang maw nai 6 khawng a sushi zial dingin tho uh ahi a. Ei bang hi leng, ei a thugen ding pa hi leng zong ka kuan dah mai ding kici le kilawm mahmah hi a. Hong delh tenten ahi ve. Hih banga Pasian na delh laiteng uh hong domto ding hi ka ci ahi ve amau kiangah zong. Topa pen delh teitei leucin maw, nang khang lamdang teitei ding hi ve. Na pa khangah na thu a sia in bang hi ta le zong, tun zong a kilamdang ding pen i pa khangah kinga lo hi. Topa a delh teitei a, a na, amah mah a lunggulh teiteite Topa na a dom teitei a, a dom sang teitei a. Tua hangin ah kikhelna taktak i cih pen in ah hun a la. Tua ciangin ah kikhelna i cih pen in planning ngai ahi. Lai Siangtho ka sim hun ding, ka thum hun ding, hih strategy i cih pen tua banga gelkholhna cihna hi. Ka lup hun ding, ka thawh hun ding, ut tantan lum cih bang Khristian nuntakna a hat a hat cih kimu lo ahi ve. Tun zong tuailaite ut tantan lum, zinglam dak 10 banga mang nei lai cih bang na om uh leh Khristian nuntakna bel hat het lo ding na hi cih kithei ahi ve. I nuntakna peuhpeuh ah i dam loh ciang lup pen thu tuam hi. Ahi hangin ah ngeina khat, thawh hun, lup hun, Lai Siangtho sim hun, kimawl hun, nasep hun, hoih taka a nei thei. Tua banga ei le ei kikem thei i hih ding, kuaman hong kem ding hi lo ahih ciang, nang le nang na na kikep poimawh lua. A poimawh luat kei le zong, mi inn khawnga ei bel kicim lua, bangmah hih dih om lo, huate inn ah va pawt ni, ci mawk. A huate inn ah amau na sem thei lo zena va pawt khum. Ei a pen a tam a tam dan ei tua dan deuh. Tuni-in ah ute naute, kikhelna i cih pen hun a la a, pan taktak a ngai a, pan taktak a ngai a. Bang hanga pan taktak ngai hiam i cih leh, na nuntakna na zongsangsa teng na nutsiat ngai ding ahih ciang. Tua bangin, tua ciangin ah, tua na nutsiat theih nadingin ah planning, gelkholhna, hun bikhiah na neih a ngai a. Tua bangin ah Lai Siangtho simna bang, lasakna bang, Topa zonna bang, tuni takin ah i gen nop tak lut leng, Topan bang dinga Jacob thupha pia hiam cih leh, khatna, amah le Pasian kia a om man ahi. A zi nihte a koihkhia a, a tate 11 a koihkhia a, a neih a lam teng zong lui galah a va koihkhia a, amah kia tua lui khen a langlamah a giak a ci. Pasian tawh amah kia. Tuni takin thupha tang ding maw, vualzawlna na hi ding hi cih na tan ding le bel, Pasian tawh hun na zat khop a kisam a, i veka i thum khop khawng a nuam a, la i sak khop khawng a nuam a, hi le zong mawhna dona do khawm thei khol lo hi. Khemna pen ei kia phul lai. Na room sungah nang kia na om ciang khemna in hong zawn ding ahi a. Kuama muh lo a na om ciang, na zi theih lo a na om ciang, na pasal theih lo a na om ciang. Tuni takin Topa tawh hun na zang hiam? Pasian tawh tua hun zatna, Jacob in ah a bawng a lawite, a gan tengteng a koihkhia, a hauhna teng a koihkhia, a leitungah a kizoppih a ta le a zite koihkhia. Tua ciangin Topa in chance hoih tak a nei a. Tuni takin ah hih bang hun Pasian thupha sang ding na hih leh, nang mahmah zong Topa tawh hun khat na zat ngai hi ve. Pasian tawh hun zang tuam, thu ngen tuam, Pasian buan tuam, ama aw za dingin ah Topa kiang mah zuan. Ei bel a tangpi thu in hih khop lam, pan khop lam, hih khop lam i ngeina ahi a. Hi le zong, khalam ah na picin nading na deih taktak leh, nang mahmah a Pasian tawh na kikal, na siansak a, Topa aw zak dan na sin a, Topa thu sim dan na sin a, nangma, nang le nang kivak dan zong nong sin ding kisam mahmah. Tuni takin ah tua pen a khatna ka gen nop ahi a, Topa tawh hun na zang hiam? Vualzawlna a neipa a nakpi Pasian ahi a, tua tawh hun zang lopi in nang vualzawlna na hi ding hi cih pen hong pai ngei lo ding. Jacob, mi khemhatpa, mi tan ding tuhpa, mi mai-a taipa, zuau genpa, Pasian in ah hun a na ngakngak a, ni khat ni taktak ciangin ah tua teng khempeuh a koihkhiat a, Topa aw, ka dangta kei. Nang lo in ah hih Jacob pen bangmah hi kei ei, cih hong tel tak ciangin Pasian in hun hoih tak a la hi. Tuni takin Topa tawh hun laktuamna. A nihna, Topa in ah a khelpi guh a lawnsak a, na mahmah ding ahi a. A khelpi guh a lawnsak a, a kilawisak a, a thaguipi paikhia maw, tua bangin ah na mahmah in a tam ahi a. Pasian in mi a tapsak le a tapsak loh pen a kilamdang gige a. Hih thei bang hileh i mo ding pen Pasian Kha Siangtho in a lungsim a na totkhapsa hileh a deihhuai mahmah hi a. Pasian Kha lamlam in a totkhak hi lo, kicei ciang thei bang i neihkhak le bel totkhap ding hak mahmah ding dan ahi a. Teel theih bang hileh Pasian Kha in ah ama nuntakna a na totkhap a, min mahmah, nem mahmah, Pasian aw ngai a, dangtak mahmah. Ute naute, tuni takin ah, tuni takin mi manpha i cihte khawng maw, Pasian in a na tat, a na lawn man a tamte hi ve uh a. Pasian lawn man a a na tam. Amau ah tapna a na neih tak ciangin ah mi a ding gilvahna suak hi. Topa Jesu in mi 5000 a vak a, tangho a balkham a, ei Lai Siangtho ah a balkham a ci a, Thado Lai Siangtho, kei ko Thado lakah thugen ka hih manun ah, amau a translation ka deih mahmah, a heh balbal in a ci citciat a. Mundang a te zong na en leucin balkham ziau hileh kilawm ahi. Ahi hang balkham in, balkham zel in, bei lo a balkham, balkham hi ci ei ve tua Lai Siangtho lehna. Balkhapte ei ve mi in a nek theih. Nang a pen balkhap lo ahih cianga mi ne thei lo ahi ve. Tun zong, tun zong Pasian mai-a tam le tam lo maw? Topa in hong tapsak mi na hih nak le maw? Na min a om le om loh tawh kisai lo. Khat veivei Dimnu in article thu, article na gelh ciang, nang zong Reverend khawng kikoih sam ve, Doctor khawng kikoih sam ve a ci a. Khat veivei ken tua pen Ngul Khan Pau pen ahihna maw, kei buai kei peuh photphot leng, ka laigelh ah min doctor tak mah hi a cih ding thupi zaw a, a mai-ah ka doctor cih gige pen zong kulsa lo. Kei a pen radical mahmah in a, tua pen gelh loh ding cihna a ka genna bel hi kei. Lengtong Kam Khen gen dan hileh pawlkhat ten sazuk kipuak a i puak hi a ci hi. Tuni takin a tam kham, Jacob a tam. Pasian in maw, i tap taktak ciang kei deihna kici teng hong bei a. The end of self is the beginning of God. Kei deihna teng hong bei a, Topa nang cih bang hong hi ta hen i cih, tua kana tawldamna om lo. UBS ah admission ka va zong a, 82 kum ahi a, June kha admission mu mai dinga, baih taka Doctor Ben Watty, chairman pa recommendation bang va kilakhol zezen, va pai, mu lo ding, admit pah ding ci a, UBS Union Biblical Seminary ah va tung. Doctor Wintle pen in ah, kong sap lohpi uh ci bikbek maw? Hong pia lo. Kal khat om ta, hong pia lo. Mi class kipan ta. Kei pen ei evangelist a vakvak kihi in, Bungmual khawng, Pearson khawng a thu gen a, mi teng kianga Bible College a ka pai ding hong thumpih un ci a mangpha kikhak khin ta. Hong admit kei thak ci a va kik ding bang a zum a zum huai. Burma lam tenga zong mangpha bang va khak man ta. A tua mangpha hong khak ding tengin zong khak khin a, admission mu lo a va kik ding cih pen a zum a zum huai sa. Student common room ah ka bedding tawh ka va giak a. Va giak. An bel a free a hong nesak uh. Ahih leh kal nih ka va giak ahi. Mi class pen kal khat kipan khin ta. Introduction teng a ve bang teng zo ta. Kei pen mi class a kai cianga hih ding om lo ahih cianga Lai Siangtho na na sim zel. Ni khat student common room tunga thum nading kizang terrace om in a, kei zong hua munah mi class pai khin ta, sip dildel. Kei zong va kahto in a, ka Lai Siangtho ka va sim leh ka lung a nop pa nuam maw. Jeremiah sung hi in a, Topa in a, a cimsa kulhte pen ken ka ciang kik ding a, kei pen kulh ciangpa hong kici ding hi. Ka lung a nop a nuam maw. Tua a khensatna hong pia ngei ve. Tua mateng ka thum dan pen Topa admission nong piak teitei ding. Nong piak kei peuhmah leh a ban bang kigen ngam nawn lo. Ka pai ding kici ngam lo ahih cianga maw, nong piak teitei ding hi maw, a ban kigen thei lo. A hiang tua ni-a Topa, admission ka muh le muh loh pen hih lai-a kal nih tak a hai banga ka om pen haihuai mahmah hi. Inn lamah zong admission mu kei ngei ci leng a banga khiatna uh. A kua in nang na lai siam loh man ahi a cih leh zong a siam lo hi mai maw. Hong la lo hi ven. Sepaih tum ding teng zong kila tuan lo hi ven. Ei zong Bible kai zo lo hi phot ding, kum kik ciang kai ding ci-a ka kumsuk dingin ah, ka bedding ka zial dingin, ka bedding ka zial zawh ciang train ticket ka va la ding ci kei ve. Lawmte zong va muh ah mangpha va khak kikkik zong kul nawn kei a ci nuam sim hi ta. Nang hi a lum lai maw hong ci gige uh ahih ciah. Mang kei zong ka va kumsuk leh Doctor Brian Wintle pen hong vak vauvau mawk, hong pai in ah, ka min Ngul Khan Pau zong ci lo, Na Gal Khan Pau. Na Gal Khan Pau ci-a hong sam, a bang thu Na Gal Khan Pau zong kua hi ding hiam? Kei hi kha ning ci-a, "Yes sir," ka cih leh, "Come quickly and get admission," ci mawk. A tua veve, a ni masa ni khawng Topa nang thu na kici ngam leh a hua tan geigai va ngak kul lo ding hi leh kilawm maw. Hong phal loh dan pen kum kik ciang admission kong pia ding uh hi. Khatna zong kong koih ding hi. Tu kum hong la thei lo ka hi uh hi. A student a lak ding teng kilak hi ni. Nang hong sam lo ka hi uh pen na siam loh man cih zong hi lo ahi hi. Student a kicing khin ta ka cihna uh hi ci hi ve. Admission hong pia, va kai. Tuni-in ah ei i hihna maw, a tawptawpna UBS ah ka lut theih pen kei siam man hi kei, Pasian hong piak hi ka cih dinga Topa'n hong theisak hi ve uh. Tua deih gige ve man. Tun zong IAS khawng mu ding ka siam man hi kei. Hong domto Pasian. Hong dong, hong dom ngam lecin i cih ngam nak le maw, ka dam sungin nong piak hi ci ding ka hi hi ci ngam leng Topa cil lo hi ve. Ei pen tua dana Topa na hong muan ngam ding tan i tun ding kisam mahmah, tap kisam hi ve aw. Tuni tak hun in ah mi nong nek theih kei le maw, mi na lasak a nek theih kei le, mi na thugen a nek theih kei le, mi na testimony a nek theih kei le, tam lo na hih man ahi. Phulun pen maw, hiah onion pen, garlic khawng bang zong a pumin huan leng nam zo lo ei ve. Sat kham leng, at kham leng, a meh limsak hi ve. Sat khap kisam hi ve. A lim al nadingin ah tap kisam hi. A thumna, Tulai i gam sung nuntakna ka et leh ei i dangtak lopi. Zadah het kei unla, kei ka thugenna, ka genna gen kawikawi ing inah, Florida a Jacksonville a te a tuailaite uh biakinn tung masa penpen, worship lah hoih a hoih uh, notebook tawh hong kuan teitei uh, thugen pen hoih taka ciamteh uh. Tutunga zong ka ci ei ve amau kiangah, tutung inah notebook nong puak kei uh leh, no khua thugentehna kong zatzat hi in, nong puak kei uh leh ka thugen zuau gen hi ta ding ka hi, ka cihsak. Ei dangtakna tawm nei lua maw? Tun zong ken tua Guwahati a ZCF te kiang ci kei ve. Tun zong Joshua bu zo nai lo ka hi uh a, kum nih, ka thugen kum nih sung kei ka gen simin Joshua bu ka gen a, amau kiangah bang gen ka hiam cih leh, thu ka gen ding ciangin kisa taktaka gen ka hi inah, no zong a copy dinga nong kuan ding uh ahi ka ci. A ngai maimai dingin nong kuan kei uh. Kisa taktaka kei zong pang ka hi inah, ken sermon khat pen ni khat bang, ni lang bang ka buaipih ahi in, no tua pastor pa thugen a nuam hia ci-a dak maimai dingin nong pai kei uh. Dangtakin nong kuan uh. Tuni takin zong ute naute, Pasian ah dangtakna na neih kei leh bel maw, eite bang sapte khawng hong pai leh, sapte khawng hong pai inah a thugen lah nuamsa tuan khol lo, a bangmahpi zong gen kei ci mawk. A vun a kan mana a tuampi gen ding sa kei uh. Sapte lakah en zong thu va kigen inah, amau context ah, amau context ah ei effective lua kihi lo ahi cih kithei ahi ve. Bang hangin kithei hiam cih leh, amau huih nundana thugen pen ei tua level ah kigen zo lo. Amau zong ei ah, ei thugen dana hong gen lo photphot uh ahih ciah, ei dinmun thei lo ahih ciah. Tuni takin ah dangtak tinten leng. South Korea khawmpi ka va sim a, Asian Evangelical Fellowship te khawmpi ka va sim a, ka tung a tomin hong gen leng. Ka tun nading pen nitak lam nai 2 ah Seoul Airport tung napi, zan nai 11 in ka tung pan ahi. Address zongzong ka hih ciah, a tomin gen leng. Nai 11 ah zan a tung ka hih ciangah, i lungsim in ah, tuzan bel kitung hak ahih ciang nuamtakin ki-ihmu na ve ka cih leh, a tua ka zin ka tun nading ah hong khapa in ah, Reverend, zingsang nai 3 le a langa hong phong ding ka hi uh hi, ci mawk. Ei, zingsang nai 3 le a langa, there will be a knock at the door. 3 le a langin. Bang dingin mawk ka cih leh, niah na inn mai, na giahna mai-ah bus nai 4 ah hong kidawh ding ahi hin, a sungah nong lut ding. Thumna nei ding hi, pai ding hi hang. I lungsim in ah, sunkhua hih mun kizong a, 11, zan 11 a kitung a, i lu bang zong a nat tawh, a vot tawh, hong ngaidam mai le uh, bang kici nuam sim. Zingsang 3 le a langin a kua zong tho ding hiam ci kawmkawm a, kisil a ka lup leh, alarm bel ken koih kei ve. 3 le a langa kei zong tho kisil, kong zong kikiu takpi, kithawi khin, kong ka hon leh bus dima mi om ahi ve. A bus dima om pen lut in a, sorry, sorry ci a lut in, paisuak, biakinn ah kilut thei lo, mi a thum masate, three to four a na thumte dim ahih ciangah, aw, no hih banga Pasian na zon man uh a, Topan hih tan hong dom ahi ve maw. Ko zingsanga thum pawl cih khawng bus zezen a kipuate kihi lo maw ei bel. Pa Suang Nunte, Pa Za Tunte pawl khawng a hun lapin lap kei le pa kuan teitei cihte pawl khang la bei ta. Tuni takin a tuailai deuhte hih dangtakna nong neih kei uh leh leitungin maw, leitung pen bangzah dawn le uh cin zong na dangtakna uh kam thei lo hi ve. Na dangtakna uh bangmah a phattuamna hong om kei. Leitungah i na en mahmah ka hi thei kha leng i cihcihte zong i ummawh sangin ah a na buai mahmah uh. Ka lawmte khat Dibrugarh ah inn sawng thum a sau va sau a inn uh. Mi a inn luah pen 100 phial inn luah ahi diam maw? Mi hau vive luah hi. Bus khawng, truck khawng, gari hoih pipi a compound sungah a om a. Ahih leh ka lawmpa in ah, zing an i va ne ding, ka naute kiangah zing an i va ne ding a ci a, a compound sung va ka va lut uh a, an ka va ne uh ei. A tapa neihsun uh, kum 40 mi, a khut zong tang thei lo, hih ci-in a om a, wheelchair tungah a om a, a tapa neihsun uh ahi ve. Bangzah in hau leng zong tapa khat a nei uh a, a tapa neihsun uh tutan an a kamah sikeu in piak a ngai a, ka thumsak a, tua tapa pen thum zawh in ah inn kong nutsiat un ka lungsim ah Pasian in leitungah tate khut le khe kim khawng a na neih pen na lungkim mahmah ding hi. Hih lai-a a nei in en ding hi leng a crore a crore a khasim a neite na san amau zong no hong eng veve hi. Maw, hong eng veve. Tuni takin kingaihsun leng i dangtak nading Pasian. Min maw Pasian a zong uh a, kei sap gamah Sunday school teacher in ka va pang kha, ka lungsim hong khoih tenten a om a. Sunday school student ten gari tua lai-in ka nei kei a, amau hong pick up a. Sunday zingsanga kei la dingin rotation in a pai uh a, Sunday school student guk ka nei a, Bible tawh, amau gari tawh hong kuan vengveng a hong la a. Sunday school in hilh zawh cianga hong drop a, ahih kei leh an hong nekpih a, khat veivei ka lungsim in ka ngaihsun a, aw Topa, ko gari nuam hih bang kinei henla, gam nuamah hih bangin kiteng leh Sunday school khawng a kuan, a kikuan lai diam cih bang ka ngaihsun a. Tuni tak zong ngaihsun le uh cin. Pasian sangah i teel zawte maw, bangmah hi tuan lo ei ve. Sap gamah pai le uh cin zong hih lai-a mangthangte pen maw, nak manthat luat ding. Khemna tam lo behlap lai ei cianga mangthang lo ding. Topa bek mah in hong khih kei le maw, leitung pen bangmah hi lo lua. Bangmah hi lo. Vukkhal tawh tun ding mai hi mai ei ve. Tuni takin ah dangtakna, Jacob a dangtak a, thupha nong piak kei leh kong khah kei ding. Nong vualzawl kei leh hong khah lo ding ka hi. Hih thumna pen Jesu aw, nong dawn ma dong khawl lo ding ka hi ci-in ah thum ngam zen leng. En bel kal khat khawng i thum a i khawl zel uh a, hong pia lo hi ven i ci pahpah uh ei. A hiang hih pen nong piak ma dong khah lo ding. Van kongkhak zong va tum ngam in ah, hih pen nong piak ma dong khah lo ding ci mawk leng Topa in ah ngaihsut dan khat nei ding. Tuni takin ute naute, dangtakna, tua ciangin ah Pasian tawh a kikal ah honest. Ahih bangbang a gen ahi. Na min kua hiam? Tuni tak zong nang kua na hia? Na identity kua tak na hia? Mikhemnu, mikhempa, a hoih dana om siam, mi mai-a bel khami, ahi hanga a taktaka la hi lo cih bang kihi thei ve. A kilem loh man khawngah na zawlgai lo bek cih khawng i hih le bel, tuni takin hoihtak ngaihsun leu cin. Hih lai-ah nang kua na hi a cih ciangin, mikhempa Jacob ka hi. Kua ka hi a? Topa na mai-ah bang sel ding ka hi a? Ka hih bangbang hong gen ning ei. Kei hih bang ka hi ei. Tomcik in ah a ban tawh hong zo ning. I nuntakna ah Pasian in thupha hong piak nadingin ah crisis, haksatna hong tuaksak. A u tawh kituak ding hi ta. A u in ah phuba la nuam tinten. A u in inn sunga galkap train sa 400 tawh Jacob kituahpih ding ahi cih Jacob in thei ahih cianga, a mailam nawk ding hileh a u a nawk ngai. A nunglam kik ding hileh a pu Laban a nutsiatsa, a khemhatpa, ka lawmman ding 11 val nong khem khin hi a cihpa kiang tun nading tung nuam tuan lo ahih cianga crisis om ahi ve. Tu laitak na nuntakna zong bang hiam phul haksa mahmah na neih leh Pasian in ah thu ngen ding a hong deih ve. A taktaka maw, i thum dan khawng zong en leng, i buai luat loh ciang kithum khol lo ei ve. I tate exam kuan bang ciang kikhami mahmah ta in ah, vantung mite aw bang va cito phial ta. Maths a exam ni ding bang uh a, nopa ta thum nong pan kei uh le bang kici nuam phial ta ei ve. A taktaka hih mun tak haksatna i phul zel pen Topa in hong gawtna hi zenzen lo in ah, amah beel dingin, amah lo a bangmah i hih loh lam i thei a, Pasian mah i buan nadingin, Pasian mah in chance a ngah nadingin ah tua hong pia hi a. A nihna, kipiak ngamna, kipiakkhiatna. Kong nusia ngei, kong nusia kei ding hi. Thupha nong piak kei leh khalam manphatna, vualzawlna nong piak kei leh hong khah lo ding ka hi. Khah lo dinga, a khe langkhat pang thei lo, a khe langkhat kia dinga khah lo. Tua geigai mawk pen Jacob hi. Tuni takin Pasian khah ken. Pasian khah ken. Topa, mi nong khah ta leh zong ken hong khah kei ning. Nang cih loh ka pai nading nei keng. Ka mailamah zong ka suan ding nei keng. Mi tungah ka kingak ciangin zong mite kingakna tak hi kei. Kei zong mi in kei kingakna nong zang inteh kingakna tak hi keng. Topa, nang tung kong kinga hi. Ka mit in mual lam kong en to a, mitsuanin kong nei a, nang lam a en peuhmah maizumsak lo Topa na hi a, tua hangin kong khah kei ding. Ahihna bangbang a kipulak a, ama nuntakna teng a sungkhia. Tuni tak hun in ah Topa a taktakin khalamah a keu mahmah ka hi. Khalamah ka nuntakna en lecin, Topa, nangmah na ta cih ding ka kilawm kei hi. Mi in Pasian tawh kikholhna nuamsa, Malaysia Zomite, US te kiangah zong challenge nan ka na zang zel uh a, Malaysia ate la pawl hong sak bang uh khitui tang ngelhngelh a sai ve uh a. A ban gam thumna, the third nation, Malaysia pen gam nihna a ci uh ahi. Gam thumna ka cih ciang Australia maw, Norway maw, German maw, a diakin US maw. A tun nading uh tu laitak bang UNHCR in ah a tamzaw kikhak ta hi. Tawlkhat sungin ah mi 30,000, Zomi 30,000 val ki-om ahi. Kuala Lumpur kia kia. 20,000 pha lo dingin a ki-um a. Pawlkhatte in ah 17,000 om lai hi a ci uh. Kong gen nop pen, a maban suan thei lo, Kawlgam a inn le lo teng zuak khin ta. Kik ding hi leh zong Kawlgam ah inn nei nawn lo. A cih nang om lo. Tuate thumna zen pen pang taktak a thu ngen ahi ve ua. Police te in ah UN card nei lote man uh ahi. UN card nei lote a mat uh ahi a. Card nei lo a hong kikhawm veve ahi ve ua, mat ka thuak leh a thuak ka hi ding. La a tuate in ah la hong sak bang uh bel, hih kei la hi a ci bang kek a sa ahi ve ua. Tuni takin ute naute, tua ahi ve i gen tak. I cih mawh taktak ciang, na cih nading na theih loh tak ciang, Pasian pang gige ahih man. Tua tanin Topa ah kipang thei leng, na hihna bang pulak leteh, Topa in ah na lamdang bawl dia, Topa in na nuntakna kilamdangsak teitei ding ahi. Jacob Pasian hih ding a maizum kei. Amaute Pasian hih ding a maizum kei. Hebrew 11na a gen a. Tuni in ah nang Pasian ding a mai a zum kei a. Nang na zumpih zel hangin nang Pasian hih zen ding pen a hong zumpih kei a. Singlamteh ah nang tangin ah a Pa kiangah mawhmaisakna a ngen khin a, a sisan bua in nang hong tan a. Tuni takin amah theihpih, amah zumpih lo, ama dingin nungzui khat muanhuai hi dingin ah, Topa, Jacob a khek Pasian aw, kei zong ka nuntakna hong khek inla, a beisa khempeuh pen thu tuam hi. Ka nuntakna hong khek kik in. Kei Pasian zong hih ding maizum lo na hih leh, tuni tak hunin nang ang sungah Topa hong kikhelsak in, hong khek in, ci-in thu ngen khawm leng ka ut a. Tua dingin ah ute naute, i din lam mah in ah, i vekin ah thumkhopna i nei ding a, worship team in ah, hong theisiam unla, worship team in ah tua mellawm lo cross i cih pen khatvei hong makaih lai leucin ka ut a. Topa in hong thuaksak a, nang le kei tangin a thuak a. Min tua cross pen vel vel nuam ahi a, zut zut nuam ahi a. Hua singkhuampi leltak pen a tungah kikhaipa hangin a en en nuam uh a. Tuni tak hunin hih la i din lamin ah i sa dia, i thum khawm dia, thumna a tawpna pen, tuni tak huna program a, thumna nei ding pen in ah, Upa S Mang Lian Thang maw, in ah, hong khaksak dingin ah i ngen ding a, worship team lungdam takin hih la Topa min tawh, Topa mellawm lo cross pen mah ken ka lunggulh hi, ka vel nuam hi, ka len nuam hi, ci-in ah i sa khawm ding. Gamlapi mual tungah mellawm lo cross a hong thuakna le zumhuaina genna hi. Tua cross ken ka it hi, kilomang mite dia, tei pen le it pen ta. cross ken ka lunggulh ding. Ka galakte ka ngak matanin, melom lo cross ken ka lemlem ding. Ni khat tei mang lukhu khen na ning. Leitung in na simmawh, leitung in na simmawh, tua melom lo cross in kei dinhimna lamdang a nei hi. Belamno in tua cross Calvary tan tua dia, vanmun thupi a nutsiat bangin, melom lo cross ken ka lunggulh ding. Ka galakte ka ngak matanin, melom lo cross ken ka lemlem ding. Ni khat tei mang lukhu khen na ning. Pathian sisan banna, tua melom lo cross ah i lawmna lamdang ken ka mu hi. Ngaidam ding le siangsak, tua melom lo cross ah Jesu'n tuak a sih tak bangin, melom lo cross, melom lo cross ken ka lunggulh ding. Ka galakte ka ngak matanin, melom lo cross ken ka lemlem ding. Ni khat tei mang lukhu khen na ning. Tua melom lo cross in a muanhuai gige ding. Zumna eng bawlna nuamin thuak ning. Ni khat tei hon sam ding, tua ka inn vanglak ah a thupina kawm ni tawntung ni. Melom lo cross ken ka lunggulh ding. Ka galakte ka ngak matanin, melom lo cross ken ka lemlem ding. Ni khat tei mang lukhu khen na ning. I vekin thum khawm ni le. Pa Pasian, tuni tak hunin nangmah singlamteh belin na ang kong zuan hi. Hong dangtaksak in. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nangmah lunggulhin nang anglam kong zuan hi. Topa, nangma hehpihna, nangmah a thakin ah Jacob a tamkhamsak a, Jacob a lawng a, a nuntakna kikhelsak Topa, tuni tak hunin nang kiang kong zuan uh hi. Nang ang kong zuan uh hi. Nang kong Itna zahngaihna dim ka bel ka biak uh Pa Pathian, Pa, nangman ah hiai programte na hon lemsak pia, thumna kon ngette uh a tawp tanpha zang thei dingin ah Pa, nangman ah hun tawpna tan ah na hon ompih a, na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni-in ah hiai a nangmah mai-a kong paikhawm in ah, nangmah adinga vualzawlna hi dinga Pa, kisinsakna, vualzawlna nak na hih mah banga nangmah dungsuna hong kicil dinga ka heutupa uh tungtawna na thu ka zakte uh Pa, nangman ah ka hinkhua uh zang thei a, Pa, nangman hon vualzawlsak dingin ka hon ngen ahi. Mite banga thugen siam hiam, ahih kei leh salama kuate hiam panpih zo kei mah leng, khalamah Pa, mite adia vualzawlna hi thei dingin Pa, nangman ah ka thuzakte uh nangman hon vualzawlsak thak in ci-in ah ka hon ngen ahi. Zingciang hunte ka nei lai uh a, huaite ah leh Pa, nangman ah hon ompih inla, thugentu dingte, mipite, hun hoih phatphatte Pa, nangman ah hon pia lai in ci-in ah ka hon ngen ahi. Tu-in ah hiai kikhopnate zo dingin ah kong kisa uh a, inn lamah kong pai ciat ding uh a, Pa, nangman ah tuzan ihmut nuamtak hon ihmusak a, hon kikhensak dingin, vualzawlna hi thei dinga nangman hon kikhensak ta dingin ci-in hiaite tengteng deih a ngen ka Topa Jesu Khrist min kong thum ahi.